Nalabag nga aldaw tayo manen, gagayem ken kakabsat. Patsen mi, nga ni Apo Diyos, iti naimbag launay, ket agtultuloy iti kinaimbag na, tadda tayo nga agmaymay samanen kada ito'y oras iti panagadal. Tapno kada ito'y nga panagadal tayo kakabsat, ket mabukel iti maysa nga dakkel ken sibibiyag, nga relasyon tayo ken ni Apo Diyos. Isong agyaman kami, tadda kay dita, adda kami met dito studio, siyak gagayem ken kakabsat ni Pastor Eli Rafanan, ket adda kami nga kumablaaw kada kayo, iti kadwak itatak, ket ni Pastor Alfred, ket ni Pastor Steve. Itit ko nga Pastor Alfred, ti gundaway mo met nga kumablaaw. Ipaay ko manen, ti kablao ko kada kayo, ay ten nga kakabsat, nga agdingdingeg, kaya nagtultuloy nga amang subsubaybay iti daytoy programa Adal iti Biblia, ket makadwada kami manen iti daytoy nga oras iti aldaw tintayo panagadal. Pastor Rafanan, impag aldaw. Kablawan da kayo, gagayam ken kakabsat iti daytoy manen nga aldaw. Ket maysa manen nga gundaway, itintay panangadal kadag iti sasaw ni Apo Dios. Ket ikararagmi, amin tayo, masursuro tayo iti mga yat kadag iti balbalakad na. Wen gagayem ken kakabsat, sakbay tayo nga sirken iti napintas nga leksyon wenno adal nga alaen tayo manen iti libro iti proverbio, iti paulo na ket manipod kadag iti lapayag, inggana kadag iti saksaka. Masapol nga dawaten tayo ken Apo Dios, dayjay pamindisyon na, babaen iti maysa nga kararag. Pastor Steve, pangasim, idalan mo man iti, Alfred, idalan mo man iti panagkararag. Idumog tayo, ti ulo tayo, tintay panagkararag. Managayat, ken asya Dios mi, iti daytoy nga oras, dawatan mi Apo nga agtultuloy kadi iti panakiaddam, tumanggalmay sa kada kami, iti agtultuloy nga kami panagadal, kadag iti kinapudno, manipod iti santuan na saom. Kastamot ten nga agbali na kapadasan mi, iti panangidaldalan, tinasantuan nga Espiritu, kinuray pay, dagiti gagayem mi, nga agtultuloy nga mang subsubaybay, kaya nadada kadagiti pagtaenganda sa dinuman, nga dayta, nga agdingeg, iti daytoy nga programa. Tulungan na kami Apo, daytoy iti pagpakasim mi dawatan, babayan tinagan na po may Jesus. Amen. Amen. Sakbay tayo kabsat nga sirken, daytoy leksyon tayo. Kayat tayo nga sublian, Pastor Alfred, ken Pastor Steve. Dayjay inadal tayo din na pangalawas. Inadal tayo nga manipod iti libro ni Solomon, gagayem ken kakabsat. Nuan niya dayjay kayat nga sawen, iti pudno a kinasirib. Dayjay pudno nga kinasirib, gagayem ken kakabsat, ket isu dayjay pagrugyanan na, iti punganay kunana, ket isu dayjay maadaan iti maysa nga panagbuteng kina Apo Dios. Namuan tayo nga dayjay panagbuteng, saan nga dayjay mangitid ken ka dayjay maysa nga panagamak. No diket di dayjay panagbuteng ket isu iti mangbukel dayjay relasyon, agsipud ta umay kanyam dayjay respeto. Apay nga pagbutngan tayo, apay nga dayawon tayo ni Apo Dios. Namuan tayo di napan nga lawas, Pastor Steve ken Pastor Alfred, nga ni Apo Dios isu dayjay namarswa kada tayo. Isu na pay dayjay pastor tayo. Ket umay ken kuan na dayjay kalintigan, he has the right. Nga isu na iti madaydayaw. Tauray pa ijay sangapulo nga bilin, ket kunana awan iti Dios kumanga isu iti dayawon tayo no saan laeng isuna. Laksid ken kuana. Awan iti mabalin tayo nga ibaet kadayjay panagdayaw. Nang runa tayo dayjay leksyon tayo din na pangalawas, na isuro kada tayo gagayem ken kakabsatan niya, nga intun no addan dayjay sirib nga inted ni Apo Dios kada tayo. Umayen dayjay maysa nga relasyon asibibiyag,
Kat dayjay nga relasyon nga si bibiyag, isunan iti mang penek. Ta dayjay kunategam kat sidsidem, penekam kunana. Isuna dayjay mang penek kadayjay kasapulan iti puso tayo. Dayjay bigbigan tayo kumakakabsat anya nga idi nga pinarsuan na tayo ni Apo Diyos. We were created in His image. Uray no pumanaw ka kenkwanag gapu iti basol, adda dayjay tarigagay nga inted ni Apo Diyos kada tayo, nga kayat tayo nga sublyan iti naimbag. Wino dayjay kinaimbag. Ta saan tayo anaparswa nga agaramid iti anya dakes. Adda kanya tayo dayjay tarigagay. Adda kada tayo dayjay kayat na dayjay agsubling. Ta uray pa ni Pablo kakabsat anya iti kunana kayat ko tagaramid tinaimbag ngam jak kabailan. Ngem kabailan tayon agsipod tayo insuro iti leksyon tayo. Addan dayjay panangawat tayo, panagdengeg tayo, adda dayjay tarigagay tayon nga tungpalen dayjay nga pagayatan ni Apo Dios. Sakbay tayo nga adalin iti leksyon tayo, Pastor Steve. Basaman iti paset a mayulo tayo itata. Iti paset na mayulo tayo, iti dayti nga lawas. Masarakan iti Proverbio Kapitulo 4, versikulo 26. Aging gana iti 27, kastoy iti mabasa. Palanasam iti pagnaan, dagita saksakam, ket dagiti amin na daldalan mo, nasimpada kuma. Di ka sumyasi iti makanawan, wenno iti makatigid, ilisim dagiti saksakam iti dakes. Nagsaya atin. No, iti kayat na ko mga sawan, dayjay palanasam, iti sigud nga dalan tayo haan nga nasimpa. Palintegam. Palintegam. Anya, tano dayjay kuma kalsada kuma, uno dayjay dalan kuma, ket dayjay adda iti abot na, uno saan adda iti bato na, itaramidin da ke mga alada dayjay grader, palanasin da nga kasyay, tapno sumimpa. Narigat dayjay magna iti saan anasimpa nga dalan. Nang langruna no nasipngayt. Ket no kitaan mayt dayjay basaan man jay mauding verse na pastor. Kunana ditoy, di ka sumyasi ti makanawan wenno iti makatigid. Ilisim dagita saksakam iti dakes. Wen. Malagip ko idi sumreken iti Israelitas ijay dagaan na ikari, iti Kanaan. Iti kinatungtong ni Apo Dios ni Josue, kastamit lang itinbagana. Don't turn to the left, don't turn to your right. Iti may sa kabsat nga kunana ni Apo Jesus, kadagiti masirib nga anak na nga isalakan na, inyarig na datayo, kadayjay nga kunana, iti kumpet, iti alatiwan, iti arado. Saan nga mabalin nga kumita iti kanawan? Ang nga mabalin nga kumita iti katigid. No di diretsyo, iti sanguanan iti kitaam. Apay anya pagbanagan na no ka, Pastor Alfred? Tataga Isabela ka. Sang nalintag dayjay turungan ti arado. No. Kanigid ka naman ti sa basabali ti kitaam. Ngem diretsyo dayjay kitaam, ket no agarado ka, nalintag dayjay dalan iti arado. Isu nga napintas deta nga balakad itata. Iti leksyon tayo ket irugina, iti Kapitulo 4, alam nyo digiti Bibliayo, iti Kapitulo 4, ket iti umuna nga balikas ditoy, anya iti umuna nga balikas ita Biblia? Dinggenyo. Hear. No alaen tayo ditoy Kapitulo 4, nga iso iti pangrugyanan, iti leksyon tayo itata, manipod kadagiti laplapayag, ingana kadagiti saksaka, importante dayjay sao nga hear. Importante dayjay sao nga denggen. Tapay, iti kayat na nga ibaga ditoy, ket dayjay panagdengeg, isu iti agtultuloy, nga mangited kada tayo kadayjay kinasirib. Adu digiti masirib at tao, ngem nasisya at numakangegda.
adagamin ti relasyon na Pastor Steve ken Pastor Alfred, dayjay tuleng ken di umal. Okay. Dayjay umal saan amaka Sao. balikas. Balikas. Dayjay agsao. Ngem saan nga hamo nga mawatan. hamo nga maawatan dayjay sawen na no daduma aglaaw pay tapay awan itinangeg na nga balbalikas. Ket agsipod ta haan na nga mangeg dayjay isauna, dayjay panagsauna ket saan met anasayaat. Kang kait example, no ti ubing ket iti English iti kang kanayon ng mangeg iti uneg ti pagtaengan, manipod ti kinaubing na. Anya iti balikas nga ibalikas na. English. No iti ubing ket iti mangeg na ket Ilocano. Anya iti isauna. Ilocano. Idi ta requirement kanya tayo dayjay panaglako ti libro niya, dayjay kanbasing ko na tayo. Napan kami gagayen kakabsat iti syudad iti Olongapo. Kadwak ni Nestor Santos, pada kami pelang estudyante ta PUCD. Ket nagtulag kami ni Nestor taga ti Pampanga, ket kunana pare Eli kunana. Tayo ay magsama ngayon. Oo, kuna. Kung Tagalog, ako. Oo, sige kuna. Kung foreigner, ikaw kunana. Mas marunong ka mag-English eh. Oh, sige kuna. Pagpag na kami. Makadanon kami ti may isang apartment. Hindi nakita mi ket kunana ka, pareli, ikaw na yan. Kunana, nakita mi, deti mistisa. Amuid tawlong ka po, kaduang kita Philam. Philam kuna tayo. Anak iti Pilipina, ken foreigner. Foreigner ng Amerikano. Nakita mi, deti may isang ubing, balasitang, nga mistisa. Kunanan to mo ti Nestor, sa'yo na yan, pareli, kunana. Pang kami, masidag kami, Pastor Alfred. Kunana, good morning. Kunana, mulagat na Jobing. Kita na ka, good morning. Kunana, hanggang sumumbat. Kunana, is your mother there? Kunana, I would like to see her. Kunana, Timbaray, Jobing, Pastor Steve. Kunana, nanang, at dati bisita. Ano mo kayo? Dati nanang na, tagay kay Lucanuan. Ket numampay iti tatang na ket Amerikano. Ngem dayjay tatang na handa mga kadwata US Navy nga rod. Nabati dayjay ubing iti puder dayjay nanang na ket iti panagsasauda Ilocano. Isu nga inyon una ni Ari Solomon nga inkabil na iti biyang ni Apo Dios. Kunana ka denggem anak ko. Denggem anak ko. Tayti may isang nga masirib nga anak. Anya dayjay first lesson tayo. Amo na ti Agdengeg. Ket apeng nga importante iti leksyon tayo, manipod kadagiti lapayag ingana ti saksaka tayo. Malagip ko idi ubing tayo pelaeng, Pastor Alfred ken Pastor Steve, gagayem ken kakabsat. Ijay Sabbath School, when ijay ko na tayo eskwela. Adda ijay kanta. Ikang kantam tatay, malagip ko la dito, ikang kantam itatay, Pastor Steve. Kantaan man ijay kanta. Ano na pagkantahan ng Pastor? Wine. Anya ijay kanta nga ako. Saluadam ko na. Agalwad ka lapayag ti denggem. Agalwad ka lapayag ti denggem. Ada Dios jay nga to, kitkitain na tayo. Agalwad ka, lapayag ti denggem. Sumarunog, magalwad ka, mata iti kitaem. Tapos agalwad ka iti ima iti aramidem. Agalwad ka, sakati turungem. Iti kayat na nga sa uwen kakabsatan niya, apay nga agalwad tayo, at dayjay nga to ni Apo Diyos, Kita naman kita kada tayo.
Alain tayo nga ro, dahito eleksyon tayo itata, kat kayat tayo nga buklen, dahito eleksyon tayo iti duwalaeng grupo. Pastor Alfred, kat iti adalin tayo itata, anya iti panang salwad tayo, panang protekta tayo, iti familia tayo, akas insuro iti eleksyon. Iti panang salwad tayo, iti pamilya tayo ay iten nga kakabsat. Ket agsubli tayo ijay insuro ni Apo Dios babaen kini Solomon nga iti pagtaengan wenno pamilya Pastor Eli buklen ti ama ina ken dagiti anak ay iten nga kabsat niya itata ti mangi suro iti kadagiti paset ti pamilya masapul nga ti ama. Ket tapnon adda isuro dayjay ama kadagiti paset ti pamilya na masapul nga ununan na masursuro na ti dumngeg ken ni Apo Dios. Wen. Tano da isuro na. Anya miti makunam kada ito yung panang protekta tayo miti pamilya, Pastor Steve. When dati election tayo, no kitaan tayo da ito Proverbio Kapitulo 5, itudo namat kada tayo dahil jasan lang nga panagdengeg no diket adda dagiti banag nga maimatangan kuma dagiti anak. Wen. So ano imatangan iti panagkita iti sagida na ditoy nga masapul nga salwadan tayo. Ket iti pagtaengan dahito iti maysa kadagiti masapul nga salwadan tayo nga iti makaited laeng iti panagbaleg iti anyaman nga mang dadael iti daytoy nga pagtaengan dayti pamagbaga kinasirib nga gapu kini Jehova nga kas iti adal tayo. So nga diti ko na anak ko imatangam iti kina sirib ko iyalingag mo talapayag mo iti panakaawat ko. So nga gagayam ken kakabsat dayti adal tayo no adda kada tayo daytoy nga kinasirib oray pa iti pagtaengan tayo, masalwadan, maaywanan. Ket, numampay dahil iti pagtaengan tayo, kakabsat, ket, adda dagiti banag nga masapul nga kitaan tayo dito, imatangan tayo, ti adal tayo, kunana, adda dagiti peggad. Iti Kapitulo 5 nga mismo, adda dagiti peggad iti pagtaengan. Wen. Anya dadagitoy. Iti adal tayo, turong na kada tayo, iti peggad iti bukod tayo nga panagbiag. Iti wagas tayo, into nagbalikas tayo, agtignay tayo, agsao tayo. Dagiti da kadi ket napnuan da ti kinasirib. Napnuan da kadi iti panagbuteng ken panagamak. Panagrespeto wenno panagraem iti Dios. Iti panakaamuyo, no, kahit kung ngayam amo kada kayo gagayem ken kakabsat ni Pastor Steve. Ni Pastor Steve ket no pagkantaen nyo, digita folk songs. Ay digita ti paglaingan na, Pastor. Hantay nga kabailan di talento na. Country song. Country songs kas parigan no, iti kanta ko man ni Jim Reeves, digita ti pagkuan na. Ket iti may isang habim iti Pastor, diya gatang digitay CD. Kolektor iso na iti CD kakabsat. Ket dayjay nga kapadasan na, isula dingdinggen na. Hanang ammo nga dayjay nga dingdinggen na, ket nagbalin nga problema iti paset iti panagbiag na. Malagip mo, Pastor, ta dispensaro ma, ta si kama nga rutin nang ibaga dayta di anya di dinggam ka. Kasi gaminti kapadasan gagayam ken kakabsatan niya. Noon pa'y ni Pastor Steve ket trabahador. Ket dimteng ken kuana iti maysa nga dakkel a parikot. Iti maysa nga rabii inaybanak ni Pastor Villoso ket kuna na masapul nga mapangkay di bangged. Kunak ke Pastor kasto nga oras kunak wen kuna na masapul nga mapangka. Apay Pastor, ingka kuna na. Ket pamukitain ni Steve. Diya ka muno niya ti masapul nga
agtulnugak mapanak. Da kami di giti kalsada, nagururay kami iti bus. Namuak nga kasjagayam iti nagbalin nga parikot na. Nasisiyat pastor ni salaysay mo ka, nga sakti bang isal salaysay. Medyo makobas si Jeric na pastor. Yung ti kinagpaisonan na, may sakadag iti nakababain ka nakalalas nga istoryan. Hindi pala ang makita nga kapadasan pastor ya. Wain. Idi ang ko pa nga inyal alingag tilapayag ko. Wain. Kadag iti balbalakad nga maintend ni Apo Dios kada tayo nga masapol nga suruten. Wain. Ket agpaisoy ako ng pastor nga may sa kadag iti collectors iti CD nga napnuan kadag iti kankanta. Yung kankanta nga na Diyosan. Kaya di mismo nga kwarto mi kini bakit ijay ko nga yung kabil iti may sa nga surrounded speaker ijay kwarto mi. Kabil ko pa ijayan dayjay player and at the same time dayjay bala. So ang nagi-playak lang pindot di play i-open na dayjay play pigsa yung nagiti ko. Ngam dati may sa nga kanito iti pa nagawid mi in play dayjay. Pangababanti istorya idi makapuutak kasangsangpet milaw na kini bakit makapuutak kasla sa bali tagkarayam kadagiti saksakak idi. No muli aging gana ti takyag ko. Ket mapanunot ko nga dagos nga kasla sa bali daytoy mang tignay kadagiti mangituray ti bagikon. Sila da sumanay. Wen. Ke ikararag ko kini Apo Dios ko nakapo nga mahangkong may balikasen. Aging gana nga nalak amin ja CD ijayen ti kwarto. Binurak ko amin dagijay. Binurak ko amin gana dili nadanon nak ni pastor ini. Permit pa nang perak ko dayjay CD. Basta naman ko kaya nga ang ko kaya nga betaken. Perak kasta madi. Aging gana si Mang Pedda pastor nalpas ti kararag. Sinubliak dagitay CD nga day jarwaren. Garinugyak nga binurbor. Naglakak laeng nga dinadail. Lumanitak ti uninan nga. Wain. Kunak apo. So ti karik iti bagik idi. Namuna ta sikog day yung muna nga ubing mi kini bakit. Ikarik nagservikan ka. Dumngeg ka dagiti balbalakad mo. Imatangak dagiti dalan mo. Tapnon iti pagtaingan nga isong impasdek mo kada kami kini bakit saan nga madadail. Na po Diyos di madaydayaw. Kada ito leksyon tayo kabsat ket addan ni Pastor Steve nga si Bubukel, si bibiyag nga dayjay ilustrasyon nga mangkita kada ito nga balakad. Anya iti denggan. Dayjay panagdengeg isu iti mang bukel kakabsat dayjay kinatao tayo. Isu nga agpili tayo akas dayjay kunana dio mo nga leksyon ta idi, agpili tayo no sanya dingdenggen tayo. Ket no kayat tayo nga protektaran digiti pamilya tayo, masapol nga agpili tayo. Sukimaten tayo. Imatangan tayo kung nanamat. Idi damdamo mi pay iti trabaho met. Dahil mi kaduang anak mi ni Ian. Han na nga kayat nagbibiyahe kami, awam pulos no lukatam deji radyo saan nga han na nga kayat nga damangeg nga kanta no saan nga deji kanta nga agpaigan na po Dios. So nga dalat ta deji awit mi di nga dete kanyate ka CD player niya. Idi ka deji tape recorder, tape player ko. Deji lata oray pa ulit-ulit isuti kayat na. Tapay ada dito yung arod dito kuna tayo nga tapno umay kada tayo deji sirib kunana ni Ari Solomon masursurwan tayo nga dumngag. Tata Pastor Steve ito'y pasit na lang anya iti leksyon nga itid namat kada tayo may panggap iti panang protekta tayo iti bagbagi tayo kadag iti gagayim tayo. Saritaan naman lang dito di pastor. Nga saan lang nga kada iti masapul nga kita antay nga paggad dito han lang nga iti dayan ay bubukudan. Nga masapul nga aturen tayo dayjay bukod tayo nga biag. Dilakit adayo iti dayjay pagayatan ni Apo Dios. Adayo iti dayjay kinasirib iti Dios. Iturong na tayo pa iti dayto nga adal tayo kakabsat iti kapitulo 5 matlaeng. Nga saritaan na nga ti paggad
ket uray pa'y makita pa'y kadagiti gagayem tayo. Wenno kadagiti sabsabali nga tattao. So nga maramat dagiti sabali nga tattao nga mangikulbo kada tayo, mangyadayo kada tayo iti kinasirib ni Apo Dios. Ket masapul nga nadantay daytoy ken kitaan tayo kasla kuma iti daytoy adal tayo kunana maddaan tayo kumalang iti maysa nga ay ayaten nga asawa. Tasaan lang punata ito ket ti saritaan na pa dito ket dagiti babae agbalinda nga isu iti sulisog kadagiti lalaki. Oray mo dagiti lalaki agbalinda met nga sulisog kadagiti babae. Ngem ti balakad ditoy ni Ari Solomon ket maddaan tay kuma iti nasinaw nga familia maysa nga familia nga sumursurot iti pagayatan ni Apo Dios. Ngem ti ko napintas peti kunan ni Apostol San Pablo ditoy umuna Corinto 10:13. Ako na, nudumteng kada tayo iti panakasulisog, adda iti ited ni Apo Dios, nga panakabalin kada tayo, nga agbalegi iti daytoy nga temptasyon, wenno sulisog. Kat may panggap di ko nam datay, Pastor, kasanumat kadagiti gagayem. Actually, daytoy ti may kadwa nga masapul nga salakniban tayo, salwadan tayo. Dagiti gagayem tayo. Ngem umuna launay, iturong na tayo iti panakigayem nga mununa kini Apo Dios. Ket into nakigayem tayo kini Apo Dios nga mununa, madaan tayo iti panakaawat ken sirib nga gapu ken kuana mangkita ken mangpili kadagiti umiso nga gagayem tayo. Ngem adda dagiti gagayem nga gayem dalang inton adat panakasapul daken ka. When? Adamat dagiti iso nga masapul nga ay kitaan tayo met dagiti pudno nga gayem ken saan nga pudno nga gayem. Ket babaen ti tulong ni Apo Dios ken ti sirib nga ited na kada tayo mabalin tayo nga gayemen dagiti umiso nga gagayem nga mangitunda kada tayo nagtultuloy nga magna iti kinalintig na. All right. Iti makita tayo nga ron Pastor Alfred ken Pastor Steve. Ituloy tayo kadadyo mo nga leksyon tayo niya. Naipatakder nga iti maysa nga nasirib, buno addaan iti sirib nga tao, addan iti relasyon na kanapo Dios. Pastor. Saan kuma nga gagayem ken kakabsat si kaket maysa nga baro, buno si kaket maysa nga balasang, into no agpili ka dayjay no baro ka kay agpili ka iti girlfriend mo. No balasang ka ket agpili ka iti boyfriend mo. Saan ko mga dayjay pilyem isu iti mangputed mangyadayuken ka kadayjay relasyon mo ken ni Apo Dios. Tapno maala tayo wenno matungpal tayo dayjay balakad ni Apo Dios kuna na nga saan ka nga makisangol Itisan mo akapamatyan. Itisaan mo akapamatyan. Tapno dayjay sao nga sangol ket dayjay mangi agmaymay sa kayo. Dayjay gamin tiyempo dahin ni Apo Jesus, ija Israel idi, dayjay gararado, wenno di pagarado nga baka, duwada. Ket masapul nga agbagay da. Dayjay tikait na nga sawen. Tata, no makita tayo met, napintas din rugim Pastor Steve, makita tayo met nga manipo din iji pamilya, mabukal dagiti anak tayo. Kitain tayo ko mga naganak, gagayem ken kakabsat, nga dagiti anak tayo, balakadan tayo isuda, no sino dagiti pilyenda nga gagayem da. Tano nakapili da iti gagayem da, nga mangisuro kadakwada iti saan an nasayaat nga aramid iti biyag. So nga ti kunan na di English ket, show me your friends and I'll show you who you are. No iti pinilim agagayem mo ket digitay adamit iti relasyon da ken Apo Dios. Dayjay relasyon mo ken Apo Dios kabsat ko ket may samuten a pumigpigsa nga relasyon ta apay. Dagijay gagayem nga isu iti pinilim, isu da payen iti mangtulong ken ka nga mangbukel, mangpadakkel, mangpapigsa, dayjay relasyon nga nabukil tayo, babaen ka dayjay sirib. Isu nga Pastor Alfred, mapantayo ka dayjay leksyon tayo tata, iti protektaran tata ket dayjay trabaho.
Wan, Pastor. Anya iti balakad na eleksyon tayo, may panggap ka dayo iti panang protekta iti trabaho. Wan, may sa kadagiti masapul nga salakniban, Pastor, nga paiso. Isuro ti adal tayo, nga may sa kadagiti salakniban tayo, kat trabaho tayo. Kahit ni Ari Solomon, isuro na kada tayo, nga mapantayo, ay iten nga kakabsat, kadagiti kuton. Wanta, iti Biblia, saritaan na, iti Kapitulo 6, versikulo 6, nalaka nga matandaanan, ay iten nga kakabsat, 6 ken 6. Dakantana dayta, Pastor. Ay, dakantana. Pagkanta ito ni Pastor Steve Madamduma, ito nga kakabsat. Dakanukantana dito. Ingem basak nga muna, inka ken kuton, sikaan na sadot, utubem dagiti daldalan na, ket sumirib ka. Amen. Dahil ti balakad ni Ari Solomon, may panggap ti panang salwad, panang salaknib ti trabaho, Pastor. Kasano nga masalwadan, wenta no paliwan tayo dagiti kuton, ti panagtrabaho da, nakarkaro pa ingem ti tao. Agsipod ta, dayjay bagkatenda, iti dagsen na, nadagdagsen pa ingem ijay timbang da. Wen. Kiti tao, saan nga may balakad ken ka nga bagkatem dayjay nadagdagsen ngem dayjay timbang mo. Wen. Taadda ti piggad na. Ngem dayjay kuton, dayto iti unique kadakwada. Kaya iti kasta, into no mapangka nga nasadot ko na ken ni kuton, ta isuro na ka nga gumagat. Ta gamin, Pastor, no sumrek ka ti trabaho tata, kag sadot-sadot ka, ikatenda ka, saan ka di? Ay, katenda ka iti trabaho. When no handa ka man nga maikat, maud-udi kan taon. Maud-udin taon. Iso nga, kaya mo nga sawin, balbalakadan nak itata ngayon, ibagak ka di katrabahuan, oy, sadot ingka kang kuton. Mabaling nga siya, tayo ti balakad Iso na. balakad na. Balakad Okay. na. Iso nga ti, kuha na ditoy, ti actually ti idagdagadag ni Ari Solomon ditoy, dagiti nasadot. Ta, anya ngay kumati masursurom nga nagagayt, no mapangkakin ni nasadot. Uwi na. No di sadot mo lang. So nga itin kakabsat, dahito ikot saan lang nga kwa, saan lang nga di kinagagayt, iti isuro na kada tayo. Gamin ti kuton, at dapay di jay makunkuna nga kwa, no kitante ti pagleksyonan tayo, di jay makikita dagamin iti kasi mapasamak iti mapasungad nga aldaw. Iso nga agurnong da ket agurnong da iti kasapulan da, ta intuno tiyempo iti karigat na adda iti taraunen da. Kanta na da iti Pastor Eli. Sabay nga kantain na, no kantain naman. Kasi gamin niya, aday ti duwang pinarsuan na po Diyos. No dahi kuton, iso ti masirib. Dahi maag, iso dahi tuwato. Wala, dahi istorya. Dahi istorya. Nga dahi kano tuwato, iso ti maag, sige, tayablat na nga tayaba. Dahi man ragrag sa akin ti sumursurot iti angin. Kamwat may. Well, kamwat may. Sira ko na tayo, nyama mapasamak silang. Kitkitain na dahi kuton, kuna na dahi katkatawaan na. Apay awam mo lang iti tiyempo mo nga gragsak ko na. Tadigi jay kuton, akas jay ko ng pastor, agur-urnong da. Nagagat da. Ijay, ada iti day jay kaslala nga kamalig da, ur-urnungin da, digi jay anyaman nga maala da, taidulin da di jay. Kat sigun ka day jay nga istorya, imay ti nakaro nga panagtudo. Bueno. Anya napasamak ka day tuwa to Pastor Steve, tay sunti kaya mo nga kantahin nga mo ikantan. Anya tin napasamak ka day tuwa to. Ay kay napan kini kuton. Pandimawat iti dimawat iti tulong kini kuton. Wen. Ke nagpatingkamot iti istorya iti panakamok Pastor. Ngem ni kuton adu ti abastuna. Wen. Ni tuwa to idi naibus na di abastuna dat istorya nga nabasak mat. Nga mangituloy ti dadya nga istorya. Idi nagayem nan ni tuwato, nagayem ni kuton, pagarupmat ni kuton nga naimbag nga gayem ni tuwato. Nga ay ni Dodon nga sadot. Kaya ginagayem na hamat nga nasursuruan nga gagat no dikat nasursuruan pa ki idin nga agsadot agi kana nga ni uray pa ni kuton.
inibos dituat ni Dudon. Aha. Kaya kung gusto di iti kwa gagayam ken kakabsat no kitkitaan tayo iti election tayo. Isuro na tayo nga talaga diyan ti umuna nga masapul nga kitaan tayo nga peggad. Dati peggad iti panangpili tayo kadagiti gagayam tayo dilakit da tayo iti agpeggad. No saan da nga mamati kini Apo Dios. Noen. Iso nga DJ insurrect iti eleksyon tayo, DJ nalakam nga DJ maawatan, nalakam nga lagipen, ta proverbio 6, versikulo 6. Anya, nga ingka kinikuton sika nga nasadot. Into no observaram, iti kunana ditoy, into no observaram dayjay, ibaganakin ka, dayjay kasano iti agbiag, ang masirib ken nagagayt. Okay? Tata, iti leksyon tayo met, ibagana met, kasano iti panang protekta, no alaan tayon, protekta iti pamilya. Dagan. Protekta kadagiti gagayem. Protekta ti anak ijay mutayin. Protekta iti trabaho. Itatan, tibukod tayo. Anya iti insuro iti leksyon tayo, Pastor Alfred, nga kasano iti panang protekta tayo, iti bukod tayo nga bagi. Wen. Nagimbag unay deti adal tayo iten nga kabsatan niya ta ti ammo tayo saanen nga nalagip ti author ti lesson tayo DJ bukod tayo abagay no kasano nga masalakniban Pastor Eli. Ti panagsasaganad na daytoy ta salaknib manipod iti dagiti dakes nga umay kadagiti pagtaengan ti pamilya masalakniban tayo dagiti dakes nga gagayem panagpili. So nga masalakniban tayo ay iten nga kakabsat. Ken ore pa iti panagtrabaho tayo. Iti daytoy nga gundaway trataran na pa DJ panang salaknib manipod iti dati dakes iti bukod tayo abagi. Gamin ditoy Pastor Eli, ibaga na ti adal tayo nga noon niya DJ linaon iti puso. Isu ti rumwar. Ram idiunag manipod idiunag nga rumwar ket maaramiden tayo. Isu nga no subyanan tayo di adal tayo idi umuna iten dilawas na iten nga gagayem nga iti panang gunod iti kinasirib manipod kini Apo Dios umuna di panagbuteng ket ti panagbuteng inruangan na tayo tatay ni Pastor Eli di panagdingeg sa ti adal tayo ket no dumngeg tayo aji puso tayo isagana na nga paglasudan dayjay akinapudno ket iti kasta dayjay bagi tayo marumuaren dayjay no anya linaon di puso no naimbag makita iji aramid. Ngayon, kastoy kumanya slala dayjay inayon tayo dayjay inadal tayo gagayem ken kakabsat dayjay libro man ni Santiago. In ladawan ni Santiago iti puso. Dayjay puso, isugayam iti paggapuanan, iti maisawang daytoy dila. No anya daytoy puso, isumit iti ibaga iti dila. Sa uwan ti dila. Sa uwan ti dila. Inyarig manen ni Ari Solomon, nga daytoy ket maipapan kadayjay kasparigan ko lang nganen, dayjay bagam itatay Pastor Alfred, nga panang salaknib tayo iti bagi tayo, itatan adda tayon nga addaanen dayjay kinasirib. Isubli tayo kakabsat dayjay nabukil tayo dayjay kinasirib isu dayjay relasyon tayo ken Apo Dios. Addaan dayjay yun. Itatan dayjay iti kayat na nga agtultuloy dayjay kinasirib, agtultuloy dayjay nga relasyon, no dayjay kayat tayo met nga salakniban iti bagi tayo. Iti napinpinta siguro ko dayjay prinsipyo nga inrugi dayjay kantam tatay apay nga tilapayag tima timata tisaka urama irama mon ti puson apay nga masapul asalwadan adayjay ni Apo Dios ni Apo Dios kitkitain na tayo ket no dayjay inbagang Pastor Alfred ken Pastor Steve no anya iti basaek kasla kanyang Pastor Steve anya iti denggem isu iti maidulin
maipenpen iti puso. Ket dayjay maipenpen iti puso, isunto meten iti pagbiyagan. Isu nga no sublyen tayo dayjay kunana jay umuna nga kapitulo daytoy adal tayo tatay kapitulo 4 dayjay denggam here kunana manipod ito'y panagdengeg tayo mapenpen ditoy. Protektaran tayo iti bagi tayo kadayjay denggen tayo. Ket iti kay ayo ko mga denggen tayo dayjay sa una po Diyos. Mamagsirib kada tayo. Nga mamagsirib kada tayo. Anya. Tapno, kadayjay nga panang protekta tayo, iti bagbagi tayo. Maprotektaran tayo ton, agyaman nakdi panang irugim tatay pastor, gagayam ken kakabsat, ket datayo digayjay pamilya. Talo kami dito, da kami iti amma, iti pamilya. Da kayo met, no, da kay nga padami nga ama, iti pamilya, pagtaingan, ket na ito iti kasayatan nga pangrugyanan tayo. Nga anyaman nga maipakita di jay, mangbukil kuma, idayjay panang protekta. Ket, no makita tayo nga rut itata ditoy, iti inadal tayo, manipod iti lapayag, gana iti saka. Ket may sakuma, nga dayjay maprotektaran da, agsipod ta, itikit kitain tayo, dayjayen, apay nga protektaram. At dan dayjay, relasyon tayo kani Apo Diyos. Saan tayon akayat, nga madadail man in dayjay relasyon tayo kani Apo Diyos, babaen iti saan tayo nga panagdengeg, kadayjay nga balbalakad na. Ala, ket nakita tayo tatan, gagayam ken kakabsatan niya, pag may sa amin kada Pastor Steve, ni Pastor Alfred, daytoy leksyon tayo. Mapantayon, kada jay kaslala konklusyon. Subliyang ka manin, Pastor Steve, anya dayjay mabalin mong ibalakad itata, babaen adawem ito'y libro iti proverbio, no kasano iti panang protekta ti pamilya, uray pa di pa nagpili ti gagayem. Ket si kantumet ti sumaralo Pastor Alfred. Anya iti balakad iti leksyon tayo manipod ti libro ti proverbio. Dayjay panang protekta iti trabaho tayo. Kastametten iti bukod tayo. Tapno dagiti kakabsat tayo nga sumursurot kada tayo mang kadkadwa kada kay adal. Ket buklendan daytoy nga inadal tayo. Irugim nga rin, Pastor Steve. When gagayam ken kakabsat, masapol tayo nga may matangan nga kankanayon daytoy nga kinasirib nga kayat daytoy nga ari nga maadda iti pagtaingan tayo, san lang ati pagtaingan, uray pay kadagiti gagayam tayo. Dati kabusor na sikap nga mangipakita kada tayo iti pangalilaw. Ket dayjay lawag nga kayat nga makita ni Jehova iti panagbiag tayo akas maysa a pagtaingan. Maysa nga grupo dagiti gagayem. Ket titarigagay na daytoy ngamin ket mawaswas daytoy madadael. Hanga kayat ni Apo Dios daytoy isong inted na daytoy nga surat na manipod iti proverbio nga isong adalan tayo. Gagayem ken kakabsat tapno da tayo may matangan tayo, mabigbig tayo nga ti Dios ada plano na kada tayo nga madda iti lawag kadag iti panagbiag tayo. So ako na natoy, imatangan tayo, dagiti pamagbagana ket iyalingag tayo, dagiti lapayag tayo, iti panangawat. Ket ijay verse 18, kahit kuman ngay basa, iti kapitulo 5, mabendisyonan kuma dagiti ubbog mo. Dahito yan, kakabsat, ken gagayem. Iti resultana, iti agsanggir, agtalek iti kinasirib ni Jehova. Mabendisyonan ko ti ubbog mo, ket iti pagraguam, ti asawa iti kinaagtutubom ko na ditoy. So nga, bendisyon iti malakam. Gagayam ken kakabsat, dagiti tattaw agtaklin, agsanggir, iti kinasirib ni Jehova. No alalain tayo dayjay ta saon na Apo Dios nga agpaiso,
Pastor Alfred ken Pastor Steve. Ngam tinang isurat ket ni Ari Solomon. Ari Solomon. Inu idi kunana di ket tubog, let your fountain be blessed. Inraman nan kunana ket siyak kastuyak itata tanitatang ko nga ni David kasjay iti takder na ken ni Apo Dios. Isu nga nagpintas gayam niya nga no datayo nga naganak. Gagayem ken kakabsat. Mangited tayo na siyat nga eksemplo ehemplo kadigit anak tayo. Intuno dumakkel da mabalindang ibaga ka agsipod ken ni tatangko. Agsipod ken ni nanang ko. Ore pedagiti kapututan. Ore to pedagiti kapututan na sumarsaro no. Adantun dayjay ragsaken da tapay mabalindan tun nga ibaga ni tatangko gamin ni apong ko gamin. Inrugida nga dagijay ket addan iti inted nga ulidan iti pannakirilasyon ken Apo Dios dagiti anak tayo met isu dagiti ubog kunana bendisyonan ni Apo Dios. Mabindisyonan damit apay ta adda iti relasyon tayo. Si kamot Pastor Alfred anyamet dayjay kayat mong ibati nga kapanunutan kadigiti kakabsat tayo. Ayatan nga kakabsat nasyat ti adal tayo tatta ta inrugi tayo ni Pastor Eli babaan dayjay panagdingeg. So nga kasapulan nga talaga ayatan nga kakabsat iti niya dayjay panagdingeg. Di panagdingeg saan lang nga basta dinggam no di kadi kasapulan na ti imdingam ken aramidem no dayjay balakad ni Apo Dios. Ket protect sa lakniban na tayo manipod iti dakes nga may paay iti pamilya kastamot ten kadagiti gagayem ken uray pa iti trabaho tayo kakabsat amuyo ti panagtrabaho dayjay nasadot nga kuna ni Ari Solomon nga mapan kinikuton tapnon sumirib dagiti daldalan na no utuben na saan lang nga dayjay panagpabanang wenno panagala iti kasapulan iti mas pasungad nga aldaw Pastor Eli. No di katayo tinagabsat kayat nga ipakita ni Apo Dios kada tayo nga babaen iti sirib nga ipaina kada tayo santay lang nga nakakonsentro ijay agdama a kasapulan tayo. No di kayat tarigagayan ni Apo Dios nga isu ti pastor tayo isu ti namarswa kada tayo kubuayan ti amin nganya datayo ket adda ijay masakbayan dayjay isagana ni Apo Dios nga pag naedan dagiti anak na tapno handang agrigriga dito yan nga kaslakin ni kuton. Di pwede may isang madal tayo. Agsipod ta namay ti insagana ni Apo Dios ti dayjay. Kahit kung kitaan tayo dayjay kakabsat nga ayayaten santay lang nga nakonsentro agtrabaho tayo agtrabaho tayo naman lang nga jay para adda usaran tayo iti agdama pa nagbiag tayo. Kaya tarigagayan ni Apo Dios ulitek dayjay mapasungad kalpasan dayto nga biag anya nga iti pagtungpalan tayo kakabsat. May sapay DJ panang salaknib tayo iti bukod tayo abagi manipod iti anya manakita ti dakes. Ta DJ tarigagayan ni Apo Dios ket DJ san na imbaga nga salakniban ti bagi tayo babaen kadagiti na imbag no di ket di manipod kadagiti dakes Pastor Eli. Isu nga ti panang salaknib iti bukod tayo abagi masapul nga DJ panunot tayo, DJ motibo tayo, DJ intensyon tayo, kat masapul nga niya, na yurnos iti dalan ni Apo Dios akayat na. Tagamin, no hanggang na yurnos di jay, makikita nito walang tibunganan, o dakas jay, pinanunot tayo, di jay, nagtipuso tayo, isuntung walang iti makita nga, aramidin tayo. Naalatay nga rugkabsat, DJ bugas na, DJ kahit tayo nga masursuro kada ito leksyon tayo. Kahit kuman nga italmed dayto nga kinapudno. Ni Apo Dios ay ayaten na iti pamilya tayo. Amen. Ijay iden adda iti duwalaeng institusyon nga pinatakder na. Umununa iti pamilya. Sanan to pinatakder ti institusyon iti Sabath. Kahit daytoy nga duwa nga institusyon, agnanayon nga institusyon. No saan tayo nga protektaran, hantay nga masalwadan, dadailin iti kabusor iti pamilya, dadailin mit iti kabusor, dayjay pamati iti aldaw a panaginana. Nga isu itin kabil ni
Apo Diyos iti Biblia. Ngem intun no umayen dahi aldaw, gagayem ken kabsat, dahi nagasat nga aldaw. Nga umay na tay alain ni Apo tayo nga Jesus, manubot tayo. EJ Isaiah 66 verse 22. Ibaga na jay kakabsat, nga basa iti English, EJ maudi nga pasit na kunana. So shall your seed and your name remain. Anyan nga nagpintas nga karina ni Apo Diyos nga iti pamilya tayo gagayem ken kakabsat. Nga inted ni Apo Diyos iti rabaw ti daga. Isu iti tarigagay na, panggep na, nga isumit laeng iti si bubukal a pamilya tayo into no makadanon tayo iti pagtaangan na. Nagimbaga niya. Isungarod nga, agsipot na dayto iti panggep ni Apo Diyos. Isun iti nyadal na kat protektaran. Isung inrugrugi tayo, protektaran tayo di pamilya tayo. Ket sapay ko makabsat dahito panagadal tayo itata, dahito kinasirib nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Dahito panang bukal tayo, dahito si bibiyag nga relasyon tayo kan Apo Diyos. Uray agiraman pa yan, ti siyak akit ama, mister, at dati asawa, misis ko. Dagit anak, intun no babaen iti panangidalan tayo, kit mabukil dahil nga relasyon, anyan tun nga ragsak, nga intun no makadanon tayo langit, kunanan ni Apo Diyos, si bubukil to, iti pamilya. Dahil met ti tarigagay tayo kakabsatan niya, nga iti pamilya tayo, at ako ba, nga kumpleto, si bubukil, nga adaan iti relasyon kina Apo Diyos. Okay. No, ti pamilya tayo kayat tayo nga sumirib, hanang ibagbaga nga ti pamilya tayo ket sadot. Ngem no bilang adaman iti membro iti pamilya tayo nga saan ang nagagat? Naimbag nga. Naimbag nga kay ket ko nga pagat hanga nagagat. Iti kunana ti leksyon tayo, balakadan tayo. Balakadan na tayo. Ket kunana inka ken ni kuton. Ket no at dadigiti membros iti pamilya tayo nga maisyasin iti dalan nga inted ni Apo Diyos. Agsipod iti panang pilida iti saan animbag agayem. Iti manapintas man nga balakad ket kon indengam. Di ka sumyasi. Denggem. Tano dahi panagdengeg na kaday balakad ni Apo Diyos. Uray no naisinan. Anya. Iti may isang kapipintasan nga text siguro dito'y Proverbio 6, nga nga kwa DJ, padasem nga basahin, Pastor Steve, DJ 22, iti libro nga Proverbio, iti kapitulo 6. No magnaka, idalan na kanto. No maturog ka, agbantay tuken ka. Ket no makariing ka, makisaritan tuken ka. Nya, ang pintas niya. Iso nga, daytoy nga relasyon itatan, into no magnatayon, anya dahi pan nagnatayon nga kunana tatay pastor, sanggang kumita iti. Ang kamapan sumyasi ti kanawan, kenti katigid. Isong makita tayo tatan, into no magnatayo, denggin tayo na Apo Diyos. So nga gyaman ak Pastor Fred, kan Pastor Steve, kada iti panangyadal tayo, ket umayon kakabsat iti tiyempo nga agrekap tayo manen, ngam sakbay tayo nga agrekap, di la mabalin nga agdumog tayo, tagkararag tayo. Bendito nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami launay, kadagiti nabalitukan nga balbalakad mo. When ama umay kami ken ka, si sasagana kaming agdengeg, kadagiti nabalitukan nga saom. Isuro na kami, adda kami o Diyos nga si ayat nga agdengeg. Ket idalan na kami, tapno dadya panangidalan mo kada kami, agbalin kami nga masirib, ket iti pandakirelasyon mi ken ka o Diyos, agbalin anapateg si bibiyag nga relasyon. Makipagpakaasi kami o Diyos nga saan na kami nga ibatan, iti panangpetpet mo kada kami. Tinagan na po may sos dinawat mi digitoy. Amen. Alakit pumakada tayo, gagayem ken kakabsat agyaman kami, awisin da kayo ito numay nga lawas, tapno agkakadwa tayo tumanen. Pastor Steve, sikat isumaruno kin at Pastor Alfred. Yaman kami, gagayam kay kakabsat, iti ayat, kananos yung nagdengeg,
Kaya nagimatang iti daytoy oras itintay panagadal. Awisan da kayo tumanen iti sumarunong nga panagadal. Nga po di si magbendisyon. Amen, amen. Mas tamat kanyak kaitan nga gagayam ken kabsat. Iyawat ko manen ti dakkelunay ken kastaunay panagyaman mi. Iti inyo panang subaybay iti daytoy programa tayo ti adal ti Biblia. Kaya tinggan tumanen ito na sumaruno tin tayo panagadal. Niya po Diyos bendisyonan na kayo. Amen. Imbag nga aldaw tayo kakabsat. Did you know that offerings are mentioned in the Bible even before tithe? The returning of tithe is important because it reminds us of God's ownership and is an expression of our faithfulness to Him. And besides that, God requires it of us. But offerings, on the other hand, are a way to express our thankfulness for everything that God has given us. It's like giving flowers. When I give my wife flowers on her birthday, she is pleased. But when I give her flowers on a random day because I love and appreciate her, that gesture makes her feel so special. Let's show God how much we love Him by giving to Him freely our offerings of gratitude. Remember, stewardship is my all in response to God's all. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. When I go to sleep, I pray for Jesus to help me not to have bad dreams. Pray for my grandpa because he is in cancer right now. I pray I don't want to get sick anymore. I pray for my family. Please pray 7 in the morning, 7 in the evening, and 7 days a week.